sahabat olehmu nih. Si sahabat nih ikam ganii, ikam khidmati inya, ikam bantu inya. Maka bila ikam bantu, inya memeliharaakan ikam. Nya ada jua urang tu lah kita bantu, pas kita ada lihatakannya kita. Padahal kita sudah mangganii inya, sudah mambantu inya, sakali kita macam-macam, kada dianunya, kada ditolonginya, nah berarti itu kada cocok dikawani. Ikam bagusi inya, khidmati akan dia. Bila inya mamalihara apa, niscaya kawan nang baik tadi nih mamaliharakan ia akan dikau. Tahutang jasa lah jar urang, ya Allah, bila kita nih katuju membantu, lalu lihatakan kayapa inya nang kita bantu tadi tu pas kita ada sesuatu misalnya, munnya kadada turun tangan macam-macam, kada bagus dikawani. Dan jikalau angkau taulani akan dia, ikam kawani inya, niscaya memperhiasi ia akan dikau. Artinya bila kita bakawan lawan inya tadi, inya tu artinya mangisahkan lawan urang tu napa ya nang bagus-bagus haja. Kita bakawan lawan urang misalnya, lalu inya tu kayapa tanggapan inya ketika urang mengomentari inya, mengomentari kawannya nih, bagus haja si anu tu, alhamdulillah inya tu anu. Nah, tapi mun nang kayapa mun ikam, kawan ikam nang biasa nang sembahyang tu, bah, padih itu ja, ini, ini, ini ja. Nah, padahal kita mangawani inya nih, itu jar sidin kada bagus berarti dikawani. Wa in sahibtahu zanaka. Bila kita mangawani inya, inya ni mahiasi. Mahiasi itu kita memperbaiki lawan kada, inya bagus saja orangnya tu. Ujar si inya tu anu, kada bagus saja inya. Nah, mudahnya kita tu disalamatakannya aja terus. Itu kawan di sini. Ya, nah, kemudian terus. Dan jikalau duduk ketiadaan dengan dikau, belanja, muni kita ni duduk berdua nih, kadada duit nih, niscaya memberi belanja ia akan dikau. Nah, aku ada, nah, sudah, sudah. Ya lah. Tapi mun nang sengaja kada sembuh duit lalu, ya lah, duduk terus. Mun bujur-bujur kawan kada inya tu ja, urang tarus ha pulang, ya lah. Gilir-gilir pula saurang pula membayari misalnya tu. Inya bayarinya jua jar. Nah, kadang-kadang kita tu baik banar pang itu sudah. Nah, kita warai lagi sudah. Nah, itu. Jadi mun kita nih duduk, nah, dengan dikau, dan jikalau duduk dengan dikau nih, ikam di duduk inya, niscaya memberi belanja ia akan dikau, yakni jikalau engkau ketiadaan mempunyai belanja, niscaya memberi ia akan dikau belanja. Nah, ya itu pang sudah. Artinya mun kita kada berduit, tenang aja. Nah, kayapa yo leh, anu tatinggal, ada, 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 ada ja duitku. Nah, itu. Nang paling bagus kawan tu ja dalam kitab Tanbihul Mughtarrin, bila kita maambil duit lawan di kantung kawan nih, masih bepadah lagi, bila kada bepadah, sarik, itu belum bakawan lagi. Kita nih lah, anu nih, anu, handak belanja lah. Lalu kita ambil duit kawan di kantung kawan, kita kada membawa duit. Lalu jar kawan, "Ai, mana duitku 100.000 tadi, mana yo leh?" Nah, aku tadi mambawa, urang bepadah maambil tu. Nah, perai tu. Tu ada kawan nang setia itu ngarannya. Belum sama kita nang kaya itu tu leh. Ya. Siapa mambawa sepidaku tadi pina kadada terlihat seharian kadada. Oh, anu aku membawa. Oh, ikam, Mbak, ya, ada apa? Nah, itu kawan bujur tuh. Mun masih aja menceling, jangan lagi kaya itu, jangan lagi diulangi. Nah, itu belum setia bujur lagi, belum kawan nang sakalambu, belum lagi itu lagi. Samuak saliur belum lagi. Jadi bila kita tuh masih sarik lagi jar. Ya dalam kitab Tanbihul Mughtarrin itu kan dulu kita pernah mengisahkan di kuliah subuh itu napa ya? Kawan ini kadada urangnya. Lalu inya kalau pas di rumahnya kadada masakan, ka wadah kawan, langsung bemasak, bemasak baras dibuatinya segala manggangan macam, diantarnya ka ambin pulang di palataran nih, suruhnya urang datangan, takajut ampun rumah, salamatan di rumah. Nang di anu ini nang dimasaki baras anu, baras kawan misalnya. Jadi imbah tahu napa nih anu jar, kada ja aku handak manjamu urang kawan lain aja di rumah. Oh iya kaja aja kada apa. Nah itu. Amun kita malimpang sakali, plak, plak, kada padah ikam ini jar. Urang masuk tu beizin, "Assalamualaikum," wadah kawan tu. Nah, itu pang aturan fikihnya ya lah. Cuma kalau urang sudah nang kawan bujur tu kada aturan lagi sudah. Jalan dapur kah, jalan mana kah, masuk aja lagi. Cuma mun kita anu dilihat ya pulang ya lah. Kalau kau bini rahat nang barabah nah, kipas kada babajuan. Nah, jangan tabuka ketahuan. Itu aturan fikihnya. Cuma kalau dalam urang dari segi bakawan dasar sahabat fillah itu tuh, apa nang pun kawan, ampun saurang sudah itu sudah. Nang baiknya tuh, ha, mun nang bini kawan bini saurang lain pulang. Misalnya. Nah, jadi kemudian berbuat olehmu sahabat akan seseorang yang apabila engkau hulurkan akan tanganmu itu dengan memberi akan dia kebajikan, niscaya menghulurkan ia akan tangannya membalas akan kebajikanmu itu. Nah, bagus saja tuh kita bila kita menolongi, nah, tolongi jua inya kena. Kita sudah bagus sudah, mudah-mudahan inya berbuat bagus lawan kita. Gitu. Mun sudah dibaiki, sudah hal jazaul ihsan ilal ihsan. Apakah kebaikan itu dibalas kebaikan? Urang ini kita kabulakan, urang mendatangi, kita datangi jua. Nah, itu nang paling bagus tuh sudah kita sudah. Ya, alhamdulillah kalau kita di komplek ini luar biasa ya lah. Asal urang tuh mau haja jua turun, kita turuni jua. Biar besaruan lewat mikrofon ha. Ada lagi nang pakai kartas macam-macam, bisa ke rumahan, tapi biasanya kadada pang pinanya. Wah, ada nang gangan nang pas pangantinan sisa-sisanya. Nah, ke rumahan ja misalnya. Nah, kita langsung aja, itu luar biasa. Kaina bila kita nang ada jua nang kaya itu, kita datangi jua. Dan jikalau melihat ia daripadamu akan kebajikan, niscaya membilang ia akan dia. Jadi mun dasar baik, dasar baik jua ai. Sambat baik jua ai. Artinya mun malihat dasar bujur bagus, kita puji inya. Dan jikalau melihat ia daripadamu akan kejahatan, niscaya menutup ia akan dia. Nah, ini kita kawan bujur ya lah, amun nang malihat nang kada bagus, kawan kita, kawan kita jua nih, tutupi, jangan dikisahakan ya. Itu pang sebenarnya tuh ya. Luar biasa pang nih lah. Mudahan kawa maamalakan ya lah. Yang penting kita ada ilmu dahulu. Perbuat olehmu sahabat akan seseorang yang apabila engkau meminta akan dia, niscaya memberi akan dikau. Nah, jadi bila kitanya meminta, barii. Nah, itu nang ngaran kawan bujur tuh. Dan jikalau diam engkau daripada meminta akan dia, niscaya memulai memberi akan dikau. Amun inya kada meminta jua, ditawarinya. Mana, anu, belum babini kah lagi nih? Belum pang lagi, nah, kaya mana? Handak ada pang anu. Nah, ditawar-tawari wan firman, ya Allah. Ya Allah, nah, jangan nyaman surangan aja tuh kan. Jadi urang nih kada paham, jadi paham-paham kita aja tuh ya lah, paham-paham, kenapa, kenapa kah? Jangan sampai kita tuh kada dipinta dulu hanyar paham. Kadang-kadang kita kan bakawanan tuh, nya kada padah pang jar, nya kada anu pang jar. Nah, lihati galagatnya, lihati galagat, oh, ya, pina kulilik-kulilik di hadapan saurang, kulilik tahu lah kulilik lah, mutar-mutar, nah berarti ada tuh hajatnya tuh. Napa nih? Nah, jadi kaya itu ja sih nang ngaran kawan tuh, paham lawan keadaan kawan tadi tuh. Munnya kada meminta, mulai ikam manawari bahasa kitanya. Dan jikalau turun dengan dikau kapafaan, artinya mun terjadi pakir, niscaya memberi sadakah ia akan dikau. Kawan sakit, takana macam-macam nih, bencana macam-macam, misalnya kemalingan kah apa kah. Nah, bisa-bisa lagi, kita kawan kita anu nang kana musibah nih, kaya apa nih ini nih. Nah, itu kawan bujur tuh. Perbuat olehmu sahabat akan seseorang yang apabila engkau berkata, niscaya membenarkan ia akan perkataanmu. Cari kawan ja sin, bila inya bekisah bujur aja, kita bujurakan jua. Dan apabila engkau serahkan akan dia pekerjaan, niscaya mengerjakan ia akan dia. Bila kita suruhnya apa, diberi gawian, dasar bujur digawinya. Dan jikalau engkau berbantah dengan dia, niscaya melebihkan ia dan memenangkan ia akan dikau. Nah, ini kawan bujur. Amun kita nih bahualan misalnya, inya nang kawan tadi tuh, dah, ya ikam, ya ikam menjaga. Dan ia memenangkan ia akan dikau. Bakalah. Kawan tuh bakalah. Nah, manakah? Jangan menang, handak menang tarus pang, ada aja sahutannya, ada aja. Bah, iyalah, mau ini, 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 bahasan tarus. Padahal kawan ini sampai muha kawan habang hanyar ampihan. Kan mau bakalah tuh pang sudah. Akhirnya tapakalah, bulik kawannya menangis ikam. Kalah berdebat misalnya, nah ngaran kawan, udah ya, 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 ikam udah. Nah, bujurakan aja sudah, bakalah aja kita. Itu nang kawan. Jangan dilawani bahasa ini kata aja. Am kita lawan ini basambung-sambung tarus, ayo lah. Dah, nang bujur-bujur kawan, hiihakan aja jar urang kampung tu. Hiih, dah, ampih am inya mambalas sudah. Sebab bila kita nang kalau dibantah, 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 ada sahutannya, ada nang 10 tahun nang lalu kaluaran pulang bahasannya. Itu kita kada bahabis-habisan ai. Jadi nang ngaran kawan bujur itu, nang kawa dikawani itu, apa ya, bila kita babahasan, ya biasalah babahasan. Maka inya malabihakan. Artinya malabihakan tu, ya ikam nang bujurnya. Dan dia menangkan akan dikau. Nah, itu. Dan kata setengah ulama, ini kan aturan kita setiap hari inilah, artinya gawian bakawan ini kan gawian saban hari kita. Nah, cuma ya tadi munnya bagayaan jua jangan penyinggungan ya, kita ini kadang penyinggungan, pada tahu ya sudah kalau tersinggung itu jangan itu. La tashab illa ahada rajulaini. Rajulun tata'allamu minhu syai'an min amri dinik fayanfa'uka, au rajulun tu'allimuhu syai'an min amri dinik fayaqbalu minka, wasalis fahrub minhu. Ujar ulama nih, saran-saran ulama kita di masalah bakakawanan nih kaya apa kita. Karena kawan ini bisa membawa ke akhirat, ya lah selamat, bisa membawa celaka. Makanya pilih jar sidin nang saran-saran mereka nih. Jangan engkau bersahabat melainkan akan seseorang daripada dua laki-laki. Dua nih aja cari kawan. Yaitu laki-laki yang engkau belajar daripadanya akan sesuatu daripada pekerjaan agamamu, maka memberi manfaat ia akan dikau. Satu, bakawan wan guru berarti ya lah. Cari kakawanan tu nang malajari kita agama dan kita bamanfaat mangawani inya tadi tu. Bamanfaat tu maksudnya alhamdulillah sambahyang kita bujur, wahini sudah puasa kita bujur, kemudian sah lah sudah dipandang oleh Allah Ta'ala ibadah. Nah, barakat bakawanan guru tadi tu. Satu, kawani sidin tadi itu. Atau laki-laki yang engkau ajar akan dia akan sesuatu, murid berarti nih, daripada pekerjaan agamanya, maka menerima ia daripadamu. Berarti guru lawan murid ai ngini kisahnya. Nang paling bagus kawan itu di sini dua, guru mangawani murid, murid mangawani guru. Nang dilajari lawan nang maajari. Dan laki-laki yang ketiga, nang lain daripada itu, maka engkau lari daripadanya. Nah, mun kada bisi guru, lain, lari haja sudah. Nang kada hakun balajar, kada usah dikawani. Nah, itu mudah bahasa kasarnya tuh ya Allah. Jangan tersinggung kaya ya Allah. Nah. Misalnya tuh ya Allah. Nah, jadi kita belajar ini bukan dari hati kada, dari anu nafsu kada, memang dasar kaya itu aturannya. Memang urang nang paling bagus tu adalah dua nih pang sudah. Urang nang balajar, siapa gurunya berarti nang dibaikinya, nang dikawaninya, batambah ilmunya. Kemudian pulang nang urang nang ikam ajari jar sidin. Inya mau menerima pulang. Menerima aja tuh. Nah, nang menerima nih kita ya tadi munnya bagus haja terima. Nah, mana nang kada bagus kita badiam aja, jangan dibahas. Ini umpat jua belajar jua mencari kesalahannya wara, ada jua nang itu. Salah kan sidin tuh, zaman guru si anu sumpah ada kaya itu aja. Peraya belajar kita kaya itu. Jangan menanding-nanding ilmu perguruan jar guru kajian tuh. Inya situ gurunya ada dalil jua atau ada aja itu kita masih kita merasa kita ini guru kita udah.